Ӕлхӕнгӕ кӕд ӕрцӕуы, стӕй фӕцӕуы. Фӕлӕ нӕ хизы уды рухс къӕсӕртыл. Аслам кӕд циу? Мӕ цард дӕр мӕ нӕ хъӕуы, куы йыл кӕнон мӕхӕдӕг дӕр дызӕрдыг. Уӕлӕнгай кӕд ӕхцон вӕййы уӕлӕуыл, фӕлӕ дӕ ном дӕ зӕрды ис, дӕ зӕрды. Уӕззау ӕфсир сӕргуыбырӕй фӕлӕууы, цӕвӕг хос хъалӕй акӕсы йӕ сӕрты. Вӕййы лӕгӕн ӕнӕмӕлӕт йӕ намыс, йӕ зӕххон цард куы батоны цытимӕ ӕмӕ куы скӕны йӕ адӕмӕн цӕсгом. Хӕстмондаг кардау кӕд цӕхӕртӕ калыс дӕ бӕстӕйӕн йӕ маст ӕмӕ йӕ цинӕй, дӕ адӕмы ном бауыдзӕн дӕ ном. Поэт куы нӕ бавзара зындзинад, уӕд ӕй поэт нӕ рауайдзӕн. Йе зӕгъӕм, ӕз мӕнӕ фӕкӕсын абоны фӕлтӕртӕм мӕ. Йе зӕгъӕм, куы райгуыра сывӕллон бинонты хсӕн горӕтаг хӕдзары, хъӕздыг хӕдзары ӕххормаг куы никуы баййафа, зындзинад куы никуы баййафа, фыргуыст куы никуы баййафа, йӕ къӕхтӕ куы никуы басийой, уӕд дзы ӕххӕст лӕг нӕ рауайдзӕн. Ӕмӕ афтӕ кӕсы. Фыргуыст дӕр бирӕ фӕкодтон. Уымӕн ӕмӕ бинонтӕ дарӕг нӕ уыди. Мӕ 14 азы дзыдӕй райдыдтон самандуртӕ кӕнын. Ӕмӕ-иу ӕз самандуртӕ скодтон, ӕмӕ-иу сӕ ауӕй кодтон. Ӕмӕ мӕхицӕн балхӕдтон зымӕгмӕ цырыхъхъытӕ, уӕлдарӕс ныр. Кӕннод никӕд ӕнхъӕлмӕ кастӕн мӕхимӕ йеддӕмӕ. Ӕмӕ тынг раджы бавзӕрстон уӕззау царды уаргъ. Райгуырдтӕн зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы. Ӕмбисондӕн хӕссинаг цы хъӕуы? Золтаты куырм Бибо кӕм райгуырд, Къубалты Алыксандр кӕм райгуырд, Плиты Иссӕ кӕм райгуырд, ӕмӕ ноджыдӕр цалдӕр хъӕбатыры, Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ. Уыдонӕй сӕ иу Иссӕ. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ӕдзухдӕр фӕзӕгъӕм, хорзӕй мӕм зӕгъын цы ис, уый райстон мӕ хъӕуӕй. Ӕвзӕрӕй мӕм цы и, уый та мӕхи аххос у. Хъӕуы ахӕм стыр ахадындзинад ын ис, адӕймаг кӕм райгуыра, уым. Аст кълас куы фӕдӕн, уӕд та мах сидзӕртӕй баззадыстӕм ӕмӕ мӕгуыр цард кодтам. Фыд нӕм нӕ уыди, хӕсты бабыни. Ӕмӕ уӕд мӕ бахъуыдис, аст кълас куы фӕдӕн, уӕд мӕ бахъуыдис БМК-мӕ бацӕуын кусынмӕ. Ӕмӕ бон кодтон кусгӕ, изӕр та ахуыр. Изӕрон скъоламӕ бацыдтӕн, бон куыстон, изӕр та ахуыр. Скъола Литинститутмӕ бацыдтӕн. Раст зӕгъын, иу цалдӕр мӕй ацахуыр кодтон пединститут дӕр. Фӕлӕ уый фӕстӕ мӕ гӕххӕтт радтон Мӕскуымӕ. Ӕз скъоламӕ нӕма цыдтӕн, афтӕмӕй мӕ хотӕ ме фсымӕртимӕ дзырдтӕй хъазыдтӕн гауыз, лауыз, ахӕмтӕ цыдӕртӕ, рифмӕтӕ дзырд. Кӕсын дӕр нӕма зыдтон, фыссын дӕр. Ӕмӕ туджы вӕййы. Стӕй уӕд цыппӕрӕм къласы ныффыстон ӕмдзӕвгӕ Сӕууон уӕлдӕф, зӕгъгӕ. Ӕмдзӕвгӕ нӕ уыди, фӕлӕ мӕм афтӕ касти, зӕгъгӕ, ӕмдзӕвгӕ у. Фӕлӕ дзы цыдӕртӕ цыдӕр нывтӕ скодтон сӕууон уӕлдӕф адӕймагӕн, куыд рог кӕны йе уӕнгӕн дӕр цыдӕртӕ. Стӕй уӕд фарӕстӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд ныфстон ӕмдзӕвгӕ, мӕ рацыдис районы газеты. Ӕмӕ уӕд мӕ цинӕн кӕрон нал уыдис. Фӕлӕ уӕлӕрвты тахтӕн зӕххыл цыдтӕн. Ме мдзӕвгӕ газеты раздисӕгӕ. Стӕй фӕстӕ Рӕстдзинад, стӕй фӕстӕ Мах дуг. Афтӕ дарддӕр. Стӕй фыццаг ӕмбырдгонд рауагътам Хуыгаты Сергей, рухсыбадинаг Шамил ӕмӕ мӕхӕдӕг мӕ рахуыдтам Бонвӕрнон. Кафӕгӕн цӕрдӕг къӕхтӕ куыд дӕтты ӕрдз, нывгӕнӕгӕн та перспективӕ уынынад, адӕймагӕн ӕрдз куыд ратты гуыбыр фындз кӕнӕ даргъ фындз, афтӕ йын ратты курдиат дӕр. Адӕм уый куы нӕ уа ӕрдзӕй, уӕд мин институты куы сахуыр кӕнай, уӕддӕр дын нӕ бахуыс кӕндзысты. Ахуыр кӕны иумӕйагӕй, цӕмӕй цард алывӕрсыгӕй уынай ӕндӕр, фӕлӕ курдиат хъуамӕ рахӕссай ӕрдзӕй. Кӕннод ын схосгӕнӕн ницы хуыз ис. Йе сфӕлдыстад чи нӕу, уый махӕй аразгӕ нӕу. Уый уӕларвӕй, уӕларвӕй цӕуы. Бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фӕстӕ дис кодтон, ӕрӕппын куы никуы хъуыды кодтон, уый кӕцӕй, кӕцӕй равзӕрди, куы фӕсонрӕх хуыздӕр куы нӕ уыди, уӕд кӕцӕй равзӕрди виппайды, зӕгъгӕ. Ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ ис бирӕ. Зӕгъӕн ис ӕмӕ сӕ фылдӕр ме мдзӕвгӕтӕ. Рагацау кӕй скӕрдай, ахӕм ныффыссон, зӕгъгӕ, уый фылдӕр хатт нӕ фӕбӕззы. Рагацау скӕрдай ӕмӕ куы сныв кӕнай дӕ дӕхинымӕр, фӕлӕ афтӕ йӕхӕдӕг чи рцӕуы, йӕхӕдӕг йӕхи гъдауӕй ахӕм рӕнхъытӕ дӕр мӕм ис. Йӕхи гъдауӕй цы дзырд райгуыра, уымӕн нӕй аргъ зӕххыл. Фӕлӕ мӕм ис ахӕм дзургӕтӕ, ӕмӕ сӕ ничи ныффысса мӕн йеддӕмӕ. Мӕхион фыццаг дӕн. Алы ран нӕ, фӕлӕ кӕцыдӕрты, кӕцыдӕр, кӕцыдӕр ӕвнӕлд чи у, нӕ, ахӕм ран сывнӕлдтон, мӕ ничи сывналдзӕн мӕн йеддӕмӕ, ничи йӕм схӕсдзӕн. Мӕхиуӕй куы нӕ уа, уӕд поэт дӕр нӕй. Куы райдыдтон, ныр та райдайгӕ куы уыдтӕн, куы загътон, рацы ӕмдзӕвгӕ куы бакӕса, Хъодзаты Хсар кӕнӕ Шамил, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн ӕви нӕ. Ӕмӕ мӕ нӕ уагъта дӕлӕ-уӕлӕ фыстытӕ кӕнӕ цы хъуыды сси, уый мӕ нӕ уагъта, цӕмӕй аслам истытӕ фыссон. Мӕ цард у аив, аив дзырд, ӕмӕ мӕнӕ хатгай-иу загътой, арӕх нӕ фысс, зӕгъгӕ. Ӕмӕ зӕгъын, арӕх нӕ фыссын, фӕлӕ цы фыссын, уый зӕрдиагӕй фыссын. Иунӕг рӕнхъ куы ныффыссай, иунӕг рӕнхъ, хорз. Уӕддӕр йӕ зӕгъӕм Къоста ирон фӕндыр тӕнӕг чиныг уыди, нӕ? Ӕмӕ баззадис нӕ литературӕйы, нӕ аивады, нӕ историйы рӕбинагдӕр цӕджындзтӕй иу ирон фӕндыр. Мӕ гӕсгӕ бӕрцӕй нӕу хорз ӕмӕ бирӕ ныффыссын, уый бӕллиццаг хъуыддаг у. Фӕлӕ ӕнӕуи рӕстӕг бӕрц ӕдзух нӕу дзурӕг хорзыл. Ӕцӕг поэт ӕдзухдӕр ӕхсӕнады мидӕг цыма хъодыгонд вӕййы, афтӕ вӕййы хъодыгонд. Ӕркъостайы не мбӕрстой, йӕ рӕстӕджы нӕ бамбӕрстой. Мах дӕр ын уӕлӕ бавзӕрстам, ӕмӕ фӕлтӕрд систы, сайӕм азты чи бацыдис, Шамил, Хъодзаты Хсар, уыдон, уыдон дӕр ӕй бавзӕрстой сӕхиуыл. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕз цӕмӕй сӕ рауагътаиккой мыхуыры, уый тыххӕй сын сӕ сӕргӕ сӕ сӕртӕ аивтон. Цыма, зӕгъӕм, цыма Къостайы номӕй дзурын, афтӕ скодтон. Кӕнӕ иу ран та дзы уыдис, уӕд Чилийы уыдис хунтӕйы дуг, нӕ, Чилийы. Ме мдзӕвгӕйы ныфстон чилийаг катай. Афтӕмӕй уыдис мӕхи катай. Фӕлӕ куы рауагъ, уӕд мын нӕ рауагътаиккой. Мӕ гӕсгӕ мах ахӕм фӕтфӕливӕнтӕ кодтам, цӕмӕй нӕ фыстӕ рацӕуой мыхуыры, уый тыххӕй. Мӕнмӕ обком тынг лыстӕг кастис, лыстӕг сасирӕй лорстой. Стӕй цензортӕ чи уыдис, уыдон дӕр литературӕмӕ дард лӕууыдысты. Мӕн стыр маст кодтой махӕн не ппӕтӕн дӕр. Не ппӕтӕн дӕр. Стыр мӕстӕн фӕкодтой, фӕлӕ ӕхсоны, дам, цӕв ӕмӕ цӕхӕртӕ кала. Фӕдызындӕр нын уыдис махӕн сфӕлдыстадон куыстытӕн сӕрибар кӕй нӕ лӕвӕрдтой. Мӕнӕ нӕ хуыздӕр уацмыстӕй дзырддаг кӕй скодтой. Хуыздӕр-иу цы ныффыстам, хуыздӕр. Комкоммӕ сдзырддаг кодтой, цыма-иу сӕ ӕвзаргӕ ракодтой. Лӕмӕгъ куы ныффыссай, уӕд адӕм ничи касти. Фӕлӕ хорз куы уыди, ӕмӕ хорзы вӕййы ӕцӕгдзинад. Мӕ советон дуджы та ӕцӕгдзинад ӕдзух нӕ хъуыди, уӕлдайдӕр хицӕутты. Мӕ иу хатт ӕмбырды раныхас кодтон ӕмӕ иумӕйаг ӕмбырды мӕ ӕмӕ хицӕуттӕй, обкомы хицӕуттӕй кӕйдӕр, кӕйдӕр ныхмӕ радзырдтон. Ӕмӕ мын уый фӕстӕ Шамил афтӕ зӕгъы: Ердам, дӕу хъавыдысты сӕйраг редактор скӕнынмӕ чиныгуадзӕны. Мадам радзырдта обкомы ныхмӕ, мадам ерыс кӕндзысты. Мӕн афтӕ зӕгъын, уый фӕстӕ Шамил йӕхӕдӕг дзырдта. Цы дзуапп ын радтон, рухсаг уӕд иу хатт мӕ зӕгъын. Ӕмӕ зӕгъын, Шамил, абон ӕнхъӕлмӕ кӕсын сӕйраг редакторы бынатмӕ ӕмӕ мӕ зӕрды ци нӕ загътон. Райсом та мӕ бахъӕудзӕн фатер, мӕ та мӕ зӕрды ци нӕ зӕгъдзынӕн. Стӕй та мӕ ноджы цыдӕр мӕ зӕгъын, афтӕмӕй уӕд мӕ цард цы у мӕнӕн. Мӕ зӕрды ци куы нӕ дзурон, уӕд. Иу сонет ныффыстон ӕмӕ афтӕ райдыдта: Лӕгӕн йӕ дзырд йӕ намысы ӕмсӕр у. Цы уӕлдай ис дӕ ныхасӕй дӕуӕй? Дӕ дзырд ӕрцыдис иунӕг хатт дӕр уӕй, дӕхицӕй дӕр уӕд рауайдзӕн фӕсдзӕуин. Сӕрибар у поэтӕн мӕнӕ алы бон цы уӕлдӕфӕй улӕфы, еуи хуызӕн уый куы нӕ уа сӕрибарӕй, уӕд йӕ базыртӕ ӕрхаудзысты. Иу стыр лӕг загъта афтӕ: «Вечно только прекрасное, а прекрасна только правда». Мӕ уыдис мӕнӕн ӕмӕ царды рахӕцӕн цӕджындз. Цы ис, уый ныффыссын ӕмӕ ныффыссын аив. Йӕ мидӕг ис иу аивады формула. Цы ис, уый раст ӕмӕ аив. Мӕ литературӕ. Поэт дӕр нывгӕнӕг у, нӕ? Ӕрмӕст нывгӕнӕг ахорӕнтӕй ныв кӕны, поэт та дзырдтӕй. Ӕмӕ йӕхицӕй хуыздӕр ничи зоны. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕцӕг курдиат хицау куы вӕййы, уӕд цы ныффыссы, уый свӕййы ӕцӕгдзинад. Йӕ курдиаты хъомысы фӕрцы уд бауадзы, ӕмӕ свӕййы растдӕр вӕййы, аивдӕр вӕййы. Йӕ тӕлмац хъуыддаг афтӕ Пушкинмӕ дӕр нӕ уӕндыдтӕн, фӕлӕ дзы уӕддӕр ратӕлмац кодтон. Ӕмӕ гӕсгӕ авд ӕмдзӕвгӕйы. Уымӕн ӕмӕ тӕлмацгӕнгӕйӕ уацмыс фесӕфы цыдӕр. Ӕмӕ кӕй фесӕфы цыдӕр, цӕмӕй уый азарӕй ма слӕмӕгъ уа бынтондӕр, уый тыххӕй дзы хъуамӕ тӕлмацгӕнӕг уд бауадза, уд. Ӕмӕ йӕм уыцы уд куы нӕ уа, уӕд та дзы рауайы ӕвзӕр тӕлмац, нӕ фӕбӕззы. Фӕлӕ тӕлмацгӕнӕгӕй, тӕлмацгӕнгӕйӕ цы фесафы, уый баххӕст кӕны поэты, курдиатджын поэты темпераментӕй баххӕст кӕны. Мӕ зӕрд рауайы хорз уацмыс. Фӕлӕ ной тӕлмац бирӕ фӕкодтон. Лопе де Вегӕй Хетафаг уарзсыгы, крестьянка из Хетафе. Ӕз скодтон хетафаг уарзт. Уый ратӕлмац кодтон Коктебелы. Коктебелы. Мӕймӕ. Мӕймӕ дӕр нӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ хъуыстон иу телеравдыстмӕ ӕмӕ афтӕ дзырдтой, Коктебелы, дам, цыдӕр ис агъуры. Мӕ, дам, дзӕгъӕл нӕ сты уырдӕм. Мӕнӕ уырыссаг поэттӕ иууылдӕр уырдӕм цыдысты. Мӕ тӕккӕ зынаргъдӕр исбон у царды литературӕ хорз кӕй зонын. Дунеон литературӕйы тӕккӕ ахадгӕдӕр бынтӕ мын ӕввахс кӕй сты мӕ удӕн, иуӕй замонджын дӕн. Кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, поэтӕй ӕнӕуый куыд поэт, афтӕ амонджын дӕн нӕ зон, фӕлӕ фӕлӕ нӕуый афтӕ мӕ бон зӕгъӕн нӕу мӕ мӕ царды амонд уымӕн. Мӕн ӕмӕ иу цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы ныффыстон, адӕм зӕрдӕмӕ чи ахӕмтӕ. Хорз кӕстӕртӕ мӕн и, мӕхи литературӕйы дӕр, мӕхи кӕстӕртӕ дӕр хӕдзары. Мӕ гӕсгӕ мӕнӕн мӕ бон зӕгъӕн у, Хуыцауы фӕрцы рацардӕн амондджын цард. Ӕмӕ царды та хӕрд куыд вӕййы, уырдыг дӕр дзы афтӕ вӕййы. Уырдыг дзы куыд хӕрддӕр афтӕ вӕййы. Царды тыххӕй хины. Хорз ӕмгӕрттӕ мын уыдис. Ӕмӕ дӕр мӕ амонд фӕци. Кӕсгон делегациимӕ уыдтӕн Къостайы гуырӕнбон. Ӕмӕ Борис Кагермазов, зӕгъгӕ, кӕсгон поэт, уыимӕ фӕцӕуын Нары осы къуыбыртыл. Къоста ныгӕд кӕм и, уым, йӕ бынмӕ. Иу лӕппу ӕрбауадис, ӕз Кагермазовимӕ ныхӕстӕ кӕнын, уый ӕрбауади. Ӕвиппайды дзурын райдыдта. Не ставили им памятников люди, хоть память их поныне дорога, аланы острием копья и грудью встречали у границ своих врага. Ме мдзӕвгӕ радзырдта Крекрома ӕртӕ куплет. Ӕмӕ Кагирбазов загъта, чи у? Ӕз ӕм не зонын. Потом как? Может, автомат, да, да, худяк дам, да. Я ду Адӕм адӕмӕй куы райсынц, адӕм адӕм поэты зарӕг, поэты рӕнхъытӕ, уыдонӕй уӕлдӕр амонд нӕй. Адӕм уымӕн ӕмӕ хой тыххӕй цӕрӕм мах.